Биһиэхэ бу республикабытыгар наһаа элбэх ырыаны айбыт биир мелодист буолар. Кини мелодист эрэ буолбатах оҕолор. Кини дьиҥнээх үлэтэ быраас. Быраас уонна наһаа элбэх ырыаны айбыта. Быраас наһаа элбэх ырыаны айбыта. Онон бүгүн эйиэхэ үрдээх үчүгэй олох биһиги оскуолабыт киэн туттар выпускнига диэн ааттыыбыт. Син биир выпускник. Вика. Бу Дарья Тимофеевич кылаастан бары фольклорунан дьарыктанабыт. Фольклордор улахан улахан Үс бүүрүктээх өндөл маҕан халлаантан Бөөлө эйиэнэ орто туруу дойдуга моһолун аанын төлө тэбэн туран энньэлээн сэриилээн биэрдит. Тунарахтыыр эрэ урсуннаах эрэ турукалыыр эрэ дойдубар, Оторуунан эрэ курдаҕынан эрэ урукуунан эрэ тугуйан, Минэхэйдиир эрэ миинэриин эрэ минньигэстиир эрэ биэрэйим, Кэгэликтиир эрэ сүүрэриин эрэ тэнэхэйиин эрэ туойабын, туойабын, туойабын. Үҥкэлэйэхтир, үҥкэнэрдээх, үҥкаттайахтыр, үҥканыылаах, үҥкардохтоохой, үҥкоҥоруулаах, үҥкалаахтан, үҥкарахтаах, үҥкэрэгэркэн, үҥкулахтаах, үҥкэрэмүктэн, үҥкуйахтаах, үҥкэһэгэйим, оҕото. Күндү оҕолор, махтал эһиэхэ маннык иһирэхтик уонна ирдээх сылаастык ис-кититтэн иэйэн көрсүбүккүтүгэр мин иһиттим эйиги. хаҥаҕатыгар, иҥэҕэтигэр бу көрө, истэ олорбутун тутта-хаптан олорорбутугар, хомускут тыаһыгар, ыллаабыт ырыаҕар эһиги куоласкытыгар мин иһиттим эһиги бэйэҕит бу төрөөбүт түөлбэҕитин, төрөөбүт дойдугутун, төрөөбүт алааскытын, төрөөбүт оскуолаҕытын таптыыргытын уонна эһиги диктаны инникигэ хайдыыга баҕалаах уонна ол туһугар самое главное үлэлиир, үөрэнэр дьоҕурдаах оҕолор эбиккит. Ол иһин эһиэхэ дириҥ махталбын тириэрдэбин. Бүгүн манна оҕотох кэлбэтим. Мин манна хаамай аан дойду үрдүгэр миэхэ хаамай күндү мин айымньыларбыттан хаамай чулуулара, хаамай бастыҥнара, хаамай кыраһыабайдара, хаамай этэргэ дылы үйэлээхтэрэ бу мин оҕом, мин кыыһым Пашенька Андросова кэлбиттэр. Саша бэйэтэ Якутскай куоракка онус кылааска үөрэнэр. Ону бүгүн учууталыттан көҥүллэтэн папам бэйэтэ үөрэммит оскуолатыгар Майаҕа тахсар. Ону мин эмиэ хайдах көстүүлэрин көрүөхпүн баҕарабын уонна куорат оҕото бу тыа сирин оҕолорун хайдах үөрэнэллэрин, тыа оскуолата хайдах эбитий диэн ону билсэ таарыйа кэлиэн баҕалааҕын билэммин илдьэ кэллим. Саша быйыл Россия гранын ыланнар Хара муораҕа, Чернай муораҕа Орленок теннис. Этэн оҕо тугар оҕо тугар лааҕырыгар оскуолаттан уон буоланнар сынньанан кэлбиттэрэ. Икки кыыстаахпын оҕолоохпун кыыс улахан кыыһым биологический кандидат юридических наук кыра кыыһым уоллаана тугу МХАТ бүтэрбитэ Учи театрыгар актриса үлэлиһиттэн улуун туохха Москвистан Москва үлэлии барбыта. Киирдиутан туох тиэх кылгасы биэндэхтинэ. Мен ийэни куттаатын кэпсиэх баара. Бу ол сирин билиҥҥи олохпут туһунан. Билим олохсуйдахтар. Бу онон ол республика үрдүнэн тутуу хаамыытын, промышленность сайдыытын киһи биирин якмары. Билиҥҥээни да Бу биир Майа школата биир баар киэн тутта академик. Санаан санаардык буолла. Уонна политика да курдайатти. Олохпут да кэлбэт. Буона аҕыйах сылынан үтүү сылынан тумус буолла. Просто олохпут уларыйда. Иди курдук үлэлиирин кытта Оны буларда холбут Москва президент Михаил Николаевич Москва президент буолуохтан уһук Интеллигент дьон үүнэр ишине. Ол үрдүк культуралаах, дьиҥ көрүүлээх, дьаһанар, дьаһайар кыахтаах дьоннор үүнэр. Аан дойдуттан барытыттан эртийэр. Саха иһигэр болҕомтону ууртар биир сирбит баайдар. Биир баай. Оннук болуоттар биле көрөн дьаат. Билин көмүспүт салаата уох эпти. Көмүс салаатын бардын араас фирмалар, омуктар үтүн атлаан Олор Алдан золото диэн биир сэбиэскэй кэмҥэ сылга хас отучча тонна көмүө хостуур республика сылга отучча тонна. Билигин суох Онтон үөрэнтэн баран били ырынак кэмигэр биэхоттон били холобур бородууксуйаҕа оҥоророн хостуурун ынырык үлэлээх буолар себестоимость бэйэҕит билээт батта. Ол оҕуран таһаарар бородууксуйаны бэйэҕит ура сыаната ынырык Холобура, биир көмүс биир киилэ көмүс уон тугун ыараханнык ороскуотун биир хостоон таһаарар этилэр. Урут оннук да оннук хостуу били барыта эстэн, туохтаан олох хааламарбыт дьэ саҥардыы билин дьэ таххан эбит. Билини президент Вячеслав Шкуров били политикатынан холобур биир саамай биир сүрүн салаабыт алмаас салаата. Алмаас салаата Вот ону кини сүһүөҕү туруоран Михаил Ильич Куланов президент Москвы президент буоларыгар Эппитим курдук кини пианистка, музыкальнай школа пианино бүтэрбитэ. Урук урук диэн 200 сыллаах, онтон кэлин тоҕо эрэ бу саксофон тыаһын сөбүлээн тибиэтэ итинник саксофон атылаһыннаттара тибиэтэ үөрэтэр. Тибиэтэ подбордаан, аны таптаабыт музыкатын. Вот, онон өссө даҕаны дьарыктанар көрдүүр буоллар. Онтон буоллана ол оскуолатааҕы сылларбын этэр буоллахха мин манна 58 сыллаах музыкальнай оскуола аһыллыбыта Майаҕа. Аан бастаан аһыллыбытыгар онно оҕолор киирбиттэрэ мин онно сулуһум суох буолан кыайан киирбэтэҕим. Онно специальнай подборунан тоҥсуйаллар этэ, ылыталлар этэ. Ону да ол учууталлар нууччалар этилэр. Мин аан бастаан нууччаны көрөммүн сүрдээх куттаммытым. Онно хайда эрэ бу миигин туох-туохтара хайда эрэ туттунан хааламмын сиирэ-халты охсо сылдьар этим. Ону истэннэр бу оҕо олох сууга суох эбит, музыкант буолар кыаҕа суох диэн хаалларбыттара. Онтон дьэ 59 сыллаахха иккистээн киирии онно эмиэ сыыһа-халты оонньоото. Ону дьэ условно вольнослушатель быһыытынан ылабыт диэннэр онно үөрэппиттэрэ. Ол курдук бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан музыкант баяҥҥа оонньуу үөрэммитим. Иккис, үһүс кылаастан ыла бэйэм нотата суох бу бииргэ үөрэнэр оҕолорум ыллаатахтарына концерга оонньуур буолбутум. Ону биирдэ бииргэ үөрэнэр оҕобут ким диэн баар, Яда Сергучева диэн кыыс баар этэ. Георгий Сергучев кыыһа Күннэй диэни билэҕит? Бары билэр буолуо Ульяна Сергучева. Кини аҕата ити Георгий диэн баар. Ол Георгий эдьиийэ Яда, Яда манна Мин кини кытта биир кылааска үөрэммитим. Ону ол ити Сараватская уулуссаҕа ол начальнай кылааска Яда ыллыы турар репетициялээһиммитигэр мин байааҥҥа бэйэм туохпун нотабын подбордаабытым. Ото кини ыллыырыгар атын тональноска ыллаан киирэн Ону буоллаҕына мин сразу сходу кыайан туохтаабатаҕым, талбатаҕым. Аны кыбыстан хаалбыт кыыһым була ыллаат ыллаа булар, мин була атын баайтык атын тональноска оонньоомун буортулуу турарбын билэбин инньэ гынан кыыһыраммын ол кыыспар хомойоммун бээ таҕыстааны тос мааһын биэриэм диэн хаана-хаана сыанаттан кэлэ турдум бэйэн ыллаа диэн бар. Онтон кэлбитим булаары учууталым музыкаҕа ырыаҕа үөрэр учуутал Валерий Ноев турар эбит. Уонна кэлэн эхтэ Витя туох буолуҥ бу? Тоҕо ырыаһыккын хааллардыҥ? Баянист буолан бараҥҥын. Ырыаһын ыллыы турар эн балаҕаны бу кыыһыраҥҥын тоҕо кэллиҥ? Кини сыыһаллыыр баллах диэн этиһэбин. Ону ыла кини ыла этэр мин буолуох уохтаах. Эн баянист буоллун да ырыаһыккын хаалларыах уохтааххын. Онон дьэ дальше үчүгэй репетициялыаҥ этэ диэбитэ. Ол итинник моменнар хаалан хаалбыттар. Онтон кэлин мин туохтаах үөрэнэн иһин оҕолорбор көмөлөһөн ахсыс кылааска, сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан туохта кыра кылаастар оонньоотохторуна специально кэлэн маннык баянистыр. Манна эһиэхэ бу учууталгыт баянистыр быһыылаах да? Захар Николаевич. Кружок салайааччы. Вот кружок салайааччы. Ото биһиэхэ олларына маннык салайааччы дин уота баяҥҥа оонньуур да киһи буота ол иһин биһи улахан кылаастар хэттистэр игин начальнай кылаастары иҥ кэрийэ сылдьаммыт маннык оскуола көрүүтүгэр хордарыгар оонньоон биэрэр солистарыгар оонньоон биэрэр бу холобура бу биһиэхэ бу туох баар грамота биэрбиттэр бу манна буһурулла сылдьар Андросову Вите за активное участие в смотре художественной самодеятельности среди первых-пятых классов диэн бу 1966 сыллаах. Бу Рамин ахсыс кылааска үөрэнэ ылбыппын быһыылаах. 66 сыллаахха олунньу ахсыска үөрэнэр буолбут. Кыра кылаастарга баяннаабытын иһин уже грамоталаах этим. Эһэ хаһан кылаастаргытый? Аны хаһан эрэ кимнээх миэхэ үчүгэй бу грамота биэрбиттэр. Бу иһин биир грамота ылан бараҥҥыт ансамбльга маны хас оҕолотуй ансамбльга? Кылаас барыта. Кылаас барыта ол. Биир эрэ грамоталаахпыт буолбат да. Мантыгын манна турар. Мин санаабар бу маны элбэх билиҥҥи үйэ ксерокстаан баран хас биирдии оҕо уонна барыта баар диэн иитиһэйдик болар кэлин улааттахпытына киһи тутатына кыайан өйдөөбөт. Холобура эһи баҕар бу көстүүнү эмиэ хорохпут өйдүөҕэ, хорохпут умнан киһи бардын да өйдөөбөт Онтон холобура кэлин суолтата улаатан тахсыа. Биир иһигэр эмиэ ырыа күрэҕэ буолуохтаах. Ол эмиэ кэбиллэриллэн турар. Уонна Аркадий Алексеевич билиһигэр эмиэ Алексеев билиһигэр эмиэ биллэриллэн турар күрэхтэһии. Тыллартан буоларыхпыт этэттэн үчүгэй доруобуйаны, үлэҕэр. ситиһиини. Оному курдук, ол оннук буолбатах. Виталий Тимофеевич сыала бу бэйэтин улахан биригээдэтин илдьэ кэллэ. Бэйэтин доҕотторун кытта оскуолатааҕы доҕотторун икки доҕорун илдьэ кэллэ, оҕотун илдьэ кэллэ. Онон буоллаҕына мин билигин тылы Виталий Тимофеевичтан көрдөһөбүн. Биһиги уопсайынан кинилэр тустарынан наһаа үчүгэйдик билбэппит. Онон бу Күндү учууталлар үтүө күнүнэн бүгүн бу оскуола коллективыгар эрэ буолбакка биһиэхэ бу ыалдьыттарга эмиэ долгутуулаах түгэн биһиги эһиги кытта бу көрсө түгэммит диэн буолар бу мин көрдөһүүнэн бу мин оҕо сааһым бииргэ улааппыт оҕо сааспыттан бииргэ сылдьар доҕотторум кэллилэр ол төрүтүнэн ити убастабылаах президент эппитин курдук олунньу 26 күнүгэр Мин ырыаларбар манна оҕо бастыҥ толорууга куонкурус буолар. Доҕотторбун бу Иван Иванович Кистофонтовы Саха сирэ хаһыат бастакы редакторын бастакы холбуйааччыны уонна доҕотторбунан ааҕар дьонум Майатааҕы музыкальнай оскуола учууталлара директора Василий Григорьевич Захаров, Дмитрий Семенович Санников, мелодист, ырыаһыт, уонна Николай Николаевич Аттаах баянист. Уонна ноталарбын аҕалбытын Оны дьигинэн маннык профессионально олорон эрэ кэпсэтиэхтээх балаһыанньалаах этибит. Ол гынан баран маннык биһи формабыт творческай айар көстүһүү буоларын быһыытынан биһи ону арыйда туохтук бэйэбит иһин бир быысарыт буламмыт кэпсэтиэхпит тиһаныыбыт. Ол гынан баран манна биһиэхэ Хаҥалас улууһугар, оттон Якутскайга эмиэ оскуола эрэ элбэх, олортон биир иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа онус кылааска үөрэнэр. Кини анал музыкант буолбатах, станнар уон оҕо буоланнар Орленок лааҕырга баран сынньанан кэлбиттэрэ. Босхо путевканан онно сылдьарыттан мин наһаа үөрэбин. Анаҕа музыкальнай оскуоланы бүтэрэн баран бэйэтин баҕатынан баҕаран туран бу саксофон диэн дива инструмены булан хантан булбут. Майа оскуолатын үөрэнээччилэрин учууталларын Майа оскуолата 100 сылын туолбутугар аардалыыбын. Уонна Иван Иванович Кистофонтовы. Вот. Эмиэ вот я это выпустил. Үтө күннэн күндү учууталлар. Мен оттон долгуйан турабын бу оскуола оскуоланы аанын боруонатынан киирдим бүгүн. Бу Виталий Тимофеевич, Антон Алексеевич и Антон Алексеевич манна 1966 сыллаахха оскуоланы бииргэ. Биир кэм бүтэрбиппит. Вот, онтон ити бу оскуолабытыгар үөрэнэммит уонна олохпутугар сыл-сылык туруорунан үлэлээн-хамсаан кэллибит диэххэ наада. Онуттан ырааппыт эбит наада холох. Бэйэбит оттон билин оҕолору үөрэтэн, дьону үөрэтэн, үлэлээн-хамсаан саат эмиэ хайы-үйэҕэ алта уутун алта уу түрүктэммит, алта уонна дьоно эбит. Буолан хаалбыппыт бу дьаһанан көрдөххө. Оттон мин манна бу учууталларбын билиҥҥэ сылдьан ытыктыыр, саныыр умнубат учууталлардаахпын. Ол курдук холобур Нина Яковлевна, Николай Терентьевич, Надежда Ефимовна курдук олох этэргэ дылы уонна Мария Мария Петровна Андросова курдук учууталлар миигин манна үөрэтэн такайан улахан суолга олох улахан суол үктэннэрбиттэрэ. Оттон мин бу этэргэ дылы суруналыыс суруналыыс үлэтин таларбар, суруналыыс буоларбар бу моя школаттан миэхэ үктэл биэрбит диэн олох аһаҕастык этэбин. Тоҕо диэтэххэ мин манна үөрэнэ сылдьарбар Мария Дмитриевна Андросова литературнай куруһуогар дьарыктанан, оскуола үөрэнэ сылдьан кини миигин таба көрөн, тус үөрэнээччитин эн баай эн буруйар тылга талааннаах эбиккин, уруйар уруйар кыахтаах эбиккин диэн куруһуокка сырытыннаран хоһоон да уһуттарар этэ, кэпсээн да уһуттарар этэ. Бу оскуолаҥ чиэһин үрдүктүк көмүскээтин диэн уоннаттан бу тылга дьоҕурдаах эбиккин, айар дьоҕурдаах эбиккин онон олоҕуҥ суолун бу суолун тутус, сайын төрөөбүт тылыҥ такыньымын алгыахмаар. Иван Иванович, махтал буолун. Билигин микрофону бириэхпин баҕарабын Анатолий Алексеевич Стручковка, эйиэхэ сааһын доҕорор биһи бииргэ улааппыппыт. Так оҕолор, мин төрөппүттэрим учууталлар этэ. Бу Майа оскуолатын учууталлара. 60 сыл анараа өттүгэр төрөөн баран Күн бүгүнүгэр дылы дьэ бу Майаҕа учуутал буолан эмиэ кинилэр суолларын дальше алҕаан үлэлии-хамсыы сылдьабын. Бу Майа средней школатыгар 10 сыл үлэлээбитим. Үөрэхпин бүтэрэн баран. Улаатан маннык холоон көрдөххө көтүн бу 100 сылыттан мин почти 60 сыл Майа оскуолатын кытта сибээстээхпин. Бу бүгүн оҕо Доҕотторбун көрөн сүрдээҕин үөрдүм. Иван Ивановиһы мин санаатым да сразу тустуу көбүөрүһэн харахпар бу тиийэн кэлэр. Наһаа үчүгэйдик тустар этэ, сүрдээх үчүгэй техникалаах, ситиһиилэрдээх этэ. Бэйэтин кэмигэр ити оҕолорго, оройуоҥҥа, республикаҕа даже.